Альбер квартиралар жилерге соготогон олорор сеттон онна онтон үйхэ саастаа кыржагас кейжие капитальный ремонун ихин ыйдаага төлөбүрү төттөрү остаранылын сөп. Компенсацияны субсидия агентствата биерер быйылгы сылга федеральный бюджеттан 4 миллион 300 тыгынча салкообайттан такса өпкөрүлөн турар. Бүгүнкү күнгө субсидия агентствата тыгынча 200 такса сайыбылыны кирбейт, олар эри анабыр, муома, сунтар, таатта чурапчыл устарыттан жатай бөхөлегеттен суугун керете. Онон бүгүн болбут видеоконференцияга коммунальный кайстыва министерствебетин онна субсидия агентствата нәпетте хулеттере өйдөтөр хитнере рүле күйрүктеяган хитиннердилер. Бұға себеһинен ытылыбыт Сүбемунья Калинский, Томпона, Малдан, Усмая, Таатта лустарын берестебителлер кытыннылар, дағатан әттеққа республика үрдінен әлбәқ квартиралағы жиға сәтті ұнуттан үйе састақ үст тұғынчаттан тақсы кіржаға солырыр. Компенсация тұғынан сақон мұсыстарға тақсы бұта, олиген болдағына майыттан сағылан компенсациялары взнос беребит, онтон бередек августыга ылылыбыта, олиген болдағына бұл алтыннеттан заявление лан бейі уже ағын ребит. Компенсация кәмея, сәтті онырыттан аспыт үйе соғыта олырар үлілебет, жаңа бейін бірген көрілер, онтон ағынырын үйе сас тақтынырға сүз бірген компенсация көрілер. Оны тағынан, если декерген нәқ болықтырына кеннер, ол икес кейлері үлілебет, оны пенсионный возрастақ болады. Ол тәжақталар бейінірін, әрдіңір бейін бестерін ағыз болықтақтыр.